marhiti uning-uning kami aswa alu-alu damang matua mata na martua de bata nunga di alu itu de bata latakas pahuha porsihay nunga di tongos de bata anak nasa sa de Tuhan ta Yesus Kristus alu-alu damang matu Tuhan ta Yesus Kristus. Asa dituturi hasuhuto polono marhite tot di Porbadia na tinongos ke debata. Alu-alu damang matutot di Porbadia. Mau lihat mana malo nami tangi ma debata. Di pagiduan ni hasuhuto marhite huriay. Asa di batama bandongan ni nasida di nama muka saat tu nama ujungi asa gabi pasu-pasui di bona ni hasuhuto non marhite marmula-mula madam. Siajur mula-mula na siajur mula topat parmulan ni ay parmulan ni hosa alanung nga bertua hita gabi jolma di tongos debata anak na Tuhan Yesus Kristus marhite ipadung damang manung adiben ko godang mula-mula asa marhite godang sopahami bae madihami godang sopay. Marhite kodang sopanami pagulan ni Huria do asu tonon tua mataraja do inat tasuri pada mola tu ngadong na marhujulu hudia katortor nami tarlumobi bona ni asu tonon omba sopanami tua mataraja nang tu inat tasuri pada marhite asa uduta damang ma asa marhite kodang liat-liat tuhami pagulan ni Huron asa tubuh di bona ni asu tonon gabe liat horas marhite Huria di debata dapoton amang godang liat-liat. Marhiti man di bona ni hasuhuton do sa sitong nanya gudang luping acara na yung pagkyot namin.